Namaku Sinta. Aku mempunyai sahabat. Sahabat yang selalu menemani hari-hariku. Namun itu sebelum aku pindah sekolah. Rasanya ada yang kurang dariku. Mungkin karena sekarang aku tanpa mereka. Meski begitu, aku mencoba menghilangkan apa yang mengganggu. Aku buka foto waktu kami masih bersama dulu. Itu satu-satunya kenangan yang aku punya di saat kami masih bersama. Aku selalu ingat waktu kami selalu bercanda bersama, berbincang sesuatu yang tidak begitu penting. Namun itu membuat kami tertawa. Hari-hariku selalu ditemani mereka. Di saat kami selalu berkumpul bersama dan berbagi cerita satu sama lain. Bahkan di saat ada tugas kelompok, aku selalu berkelompok dengan mereka. Bukan karena mereka pintar, namun mereka membuatku nyaman dan tertawa. Kami selalu bekerja sama dengan cara kami sendiri. Bahkan, berangkat sekolah saja, kami selalu bersama. Dan pulang sekolah pun, tak pernah sendiri-sendiri. Di saat ada jam kosong, kami menggunakannya untuk nonton film. Namun, semua itu kini tinggal cerita. Aku berharap waktu bisa mempertemukan kami kembali, melepas rindu yang sudah terkumpul. Sahabat adalah seorang yang tak bisa dijelaskan kehadirannya. Satu pesanku, jangan pernah melupakan sahabatmu jika kamu telah menemui orang yang baru dalam hidupmu. Di suatu hari nanti, simpan aku dalam hati. Jangan pernah lupakan aku. Ku ingin kau sehat selalu sampai kita kan.